Fransi nang tumpan media ditumpan kero pilo ditum pini la bangso dong kamu kamalong beskar benglong dak irishana bilong lam ite thini mate lam kecipi donji pu ditum la business committee ben mate la member ke doan business ke doan tumpen tum cigum si bangso pini facebook ke pa bangalo isi alona pale ditum pantame so alona pale bana joni si ditum ta business te thini tame rar phan ka pachingin ji mate non ke ranji tabe ke proxy isi daga cingrum mai ga cingrum mate khai ga cingrum along tum tame kachitong nji phansi pini la bangso president ke pha athima lada ga tum piposi cingrum nji mate piposi tum chitong dun po pola bangke asam ga peka ve stamila bangso isi athepi alam da tum isi ining mai khai bangso ining kudo ko posi isi handbrake han asong mate handbrake han tarako thei bangke isi lam magala lo militum business committee ben bangke khai farman handbrake farman kapjak asong bola militum tame business committee ben ke support lo pen militum ta chikparun bo la pen militum tame jirap itu dun po pen non ke bangji itum la pu west district do an tame business person ke do an la pen militum la khai ke doan la pen kadok ko be khai so ke doan tame ke tong le phanbangsi ini tum tame la business ke doan atum pen junirisi ke tong le phansi tum tame juniri terang elo non ke bangji tarik toksi bangke kadok ko be kar benglong rat ke doan la pen kar benglong aphan ka chinghon ara da tum an same ke tong le phobosi ning thepen lamthe pansi ton ko